Tej zaum peb yuav xav hais tias vib thi uas peb yuav mus nrog lawv sib cav sib ceg, peb yuav mus ua kub kub rau lawv, tus neeg uas tab tom tsim npa nham rau peb, yuav yog vib thi uas keb npa nham uas zoo tshaj plaws. Tiam sis hnub no yog koj nrog luj qhab sib ceg tas lawm, koj yuav tsis muaj luj qhab. Yog koj nrog phooj ywg sib ceg tas, koj cov phooj ywg yuav tsawg dua qub. Hnub no yog koj nrog yeeb ncuab sib ceg tas, txoj kev yeeb ncuab haj yam loj dua qub. Hnub no yog koj nrog koj tus vam nab sib ceg tas, koj yuav tsis vam meej nyob rau koj txoj hauj lwm. Txawm yuav nrog leej twg sib ceg los xij, yog koj yeej txhais tau tias koj swm, koj sib ceg yeej ces koj haj yam tsis tau dab tsi li. Vib thi keb npa nham uas zoo tshaj plaws yog vib thi keb npa nham yam txias txias. Hnub no yog muaj toj kub hnyiab, yog cua yim tshuab loj nws yim kub loj, tshav yim kub nws yim kub loj, tiam sis thaum los nag lawm yuav rau nws tuag. Hnub no yog koj tab tom ntsib qhov npa nham dab tsi, yog koj mus nrog tus neeg uas xab npa nham rau koj ntawd sib cav sib ceg, yam koj tsis tau mus nrhiav qhob mus zoo zoo, koj tsis tau mus xeev xam kom zoo zoo, koj tsis tau xav txog cov lus koj yuav hais mus ntawd ua ntej kom zoo zoo, koj cia li lam tau lam hais, lam nrog nws sib cav sib ceg, lam hais qhov koj xav tias yog mus. Hnub no txawm koj hais yog los nws yeej tsis mloog vim nws twb kub kub lawm, nws twb mob npau taws lawm, koj txawm hais yog los nws yeej tsis mloog. Yog li ntawd vib thi uas keb npa nham tau yog peb yuav tsum keb yam txias txias, yuav tsum nrhiav qhov qhob mus kom zoo zoo, yuav tsum hais qhov kom yog yog. Hnub no txawm peb yuav nrog lawv sib ceg yeej los peb yeej tsis yeej, peb txawm yuav nrog lawv sib ceg peb swb los peb yeej tsis tau dab tsi. Peb txawm nrog lawv sib ceg peb swb thiab peb yeej los peb yeej swb tag nrho. Hnub no yog peb nrog tus neeg uas nws tsis nkag siab sib ceg, thaum nws cem peb, nws xab npa nham rau peb, peb mus nrog nws hais lus, peb mus hais qhov uas yog rov qab rau nws, nws yuav tias peb mus nrog nws sib ceg, peb mus hais yam tsis zoo rau nws. Tiam sis yog peb tsis hais lus rau nws li, nws yuav tias peb yog neeg ruam. Yog li ntawd peb yuav ua li cas? Peb yuav tsum muab nws txiav tawm peb lub neej mus xwb, tsis txhob mus quav ntsej txog cov neeg uas zoo li no. Yog nws xab qhov npa nham ntawd es muaj phom rau koj lub neej lawm tiag tiag, yog koj yuav keb yuav tsum keb yam txias txias, tsis txhob nrog nws sib cav sib ceg. Qhov sib cav sib ceg no nws tsis yog ib yam yuav pab tau peb. Hnub no yog peb yim tshuab pa loj npaum li cas, lub qhov cub yim cig loj npaum li ntawd, tiam sis yog peb muab yam txias txias los tso rau lub qhov cub yuav tuag.